¡Acción! Yo marco al moro. Yo marco al pájaro. Yo creo. Yo a Vidal, pero no estoy seguro. Yo a Derek. Tú no me marcabas a mí. Y esto es... ¡Vamos! 360 empalmando la pirámide. Sí. Yo al pájaro. Primera embajada de la pirámide. Vamos para allá, cojones. Bueno, soy el pájaro y a la John le marco Pico del Rey. Ahí pica el rey. Vive todo. Barpin subiendo la pirámide y Barpin bajando la pirámide. Bajando el cortado de la loca. Oh, le pico a la Yol para que tire. Tírame la alpea a la pirámide. Me voy llamando. ¿Por qué? ¿Por qué? ¿Por qué quito el pie? Hay que quemarlo en el cemento de Rocket.